Hallelujah. Amen. Welcome back to the part 2 of how to overcome discouragement. So last time we dey talk of how we fit overcome discouragement. We see how Elisha go through discouragement, how he also pray say make God take him life. But thank God, God no answer that prayer. So today, I want make we encourage ourselves the way wey our brother David also encourage himself in the book of 1 Samuel chapter 30. So if you get time, make you read the story for 1 Samuel chapter 30. The Bible make us to understand say when David cry, he cry, he cry, he cry after they don destroy his city, after they carry his children, they carry wives, everything, they destroy their city. The Bible say David cry. The Bible say he no come get strength again. It's allowed to cry o. I no say if you get problem, make you no cry. Very important. Cry am out. My mama say the load wey belle carry, e heavy pass the one head carry. That one wey you carry inside your belle, wey nobody know about, wey you dey cry inside you, wey you no fit cry come out, na im dey kill. Cry am come out. It's always allowed to cry. The Bible say David cry, cry sotey he no get strength again to cry. He no more tears again in his eyes. The Bible say when the town people, they wan stone David, they wan kpai his life because they themselves lose their own children to the enemies too. The Bible say when David see say, ah, he dey alone now, he come remember God. Instead wey you kpai your life, run to God. The Bible say David come clean him eyes. He come call Abiathar the priest. He say, "Bring me the ephod. Make I inquire of my God. Make I ask God." God. When they bring the ephod to David, David come inquire. He come ask God, "God, make I pursue? If I pursue with this little strength wey I get, you sure say I go fit overtake them?" Na im God answer David say, "Pursue. If you pursue, you will overtake. You will not only overtake, you will recover everything wey your enemies take from you." Yes. You see why I dey always tell una say, if you fall, get up. Yes. No only fool go fall down, fall, e go remain for where e dey. The Bible say David encourage himself in the Lord his God. He come encourage himself, say, "Wetin sef, me wey get Baba, me wey get God. Ah, ah, make I go meet am in prayer. Let me go and inquire of him." Na God tell am say make he go. Pursue. You will overtake. You will not only overtake, you will recover everything. And that was exactly how it happened. So wetin you need to do when life try to knock you down? I always tell una say, make you no run away from that problem. Confront that problem. David pursue that problem. He confront am. He go for them and he got his wife and his children. He recover everything back. So, by the time you begin to run away from your problem, that is wetin dey bring this discouragement. It will bring you depression. But if you confront am, if you face that problem, because why? You have Jesus. Through Christ, you will win that battle. So, don't be discouraged. Number one, if life knock you down, you don't know wetin to do, run to God. Run to God in prayer. Na wetin David do. Run to God in prayer. The other thing be say, make you get faith in God. Get faith say God go fit do am for me. No matter the negative medical report wey dem give me, God will see me through. I know that my God liveth. That be the faith. Even Even if I dey see that problem, I no believe say that problem na my own. Because why? God will give me victory. That na the faith wey we dey talk about. You dey look that pain there, you dey look that trouble, but you still believe say that pain no be for me, that sickness no be for me, that affliction no be for me. The next thing be say, no fear. Fear not. Fear not. You know how many times wey dem talk fear not for Bible? I think it should be almost 365 or whatever, 360 times when Bible say, fear not. Which means every day of your life, wake up and say, I will not be afraid. I no go fear. I no go fear. No matter wetin come my way, I no go fear. Every day of your life, when you wake up, wake up, tell yourself, I no go fear. Encourage yourself. The Bible says David encouraged himself in the Lord. May I tell you one thing, and which is the truth. If you get problem, dem line up people, 1, 2, 3 to 100. Out of that 100, only one person that will fit give you better encouragement. Every other person will discourage you. You no know say this thing na kill this person. You no know say na so so this one na do this person. You no know say, hey, this thing wey you talk about so na so this person. So no, there must be only one person out of 100 wey will encourage you. Make you take care of your physical need. Take care of your spiritual need. When we talk about the physical need, you see say when the angel come meet Elijah, wetin he do? He bring bread, he bring water. So before we no dey take care of our health, take care of your health so that you will get strength, you get power to do prayer, you get power so that when problem just come, you no go just faint and go. Some people sef, when they just hear of anything, na first of all, because they no get strength in them, dem go first kill them. Take care of your health. Take care of yourself physically and spiritually. The Bible say the angel bring am bread, bring am water. When we talk about spiritual food now, we dey talk about the word of God. You make sure say you dey study God word, eat God word, so that when problem will come, you will get the word of God to confront that trouble. Be filled with the Holy Spirit. Because when you get the Holy Spirit in you, you see, the angel bring food, they bring water. These are the things we need, whether physically or spiritually. We need these things in life. We need them in life. And we know, and when we pray at times, we just want make God answer, answer, answer our prayer immediately. Enter, answer, answer. There are prayers wey God not supposed to answer when we pray. For example, now, maybe God answer Elisha this prayer point. You know say Elijah for miss, he for miss now. Ah, you see when God come call Elisha home, call Elisha go home. Elijah just go like this. The glory of the Lord. He just go. He just go. He just dey go. Na him boy, sha, master. Na he drag the anointing. Take am. Say, I no fit depart with this great anointing. And I know say when Elisha dey go, he go dey look say, ah, I thank God say God no take my life. What a glory. What a glory. I thank God say God no take me when I pray say, God, take my life. Buy me quick, quick. I think when he see the glory, how he just ascend to heaven. He will say, God, I thank you. Say you no answer me, answer that prayer. There are some prayers today when we're supposed to dey thank God, say, God, thank you, say you no answer this prayer. Thank God say when I bring this prayer request to you, say, God, na this na the husband wey I go marry. God tell you say no, you go dey vex. Wetin sef? In fact, I don see this man for my dream 1 million times. Even my mama pastor don talk am sef. He say na this man be my husband. Na this man be my husband. This wife na him be my wife. Oh, they don see am for vision. They don see am. My prophet don tell me. But God no answer that prayer. When you look back, you see wetin come dey happen. You dey say, hey, God, I thank you say I no marry this man o. Hey, God, I thank you say I no marry this woman o. There are prayers wey God no answer. We go thank God for am. Say, God, thank you say you no answer this prayer. Yes, thank God say God no answer that prayer. Elijah go say, God, I thank you say you no answer me that day. So why I dey tell you this story be say, You get a great future. Your destiny still bright. You still get future. You still get future. You don't need to take your life. If your destiny helper not come today, it will come tomorrow. If you need help, the Bible says, "From where cometh my help? My help cometh from the Lord who made the heaven and the earth." Go to am. If your destiny helper dey for the next street, God will direct that destiny helper come meet you. No kpai your life. No kpai your life at all. There is life, there is hope. If there is life, there is hope. My brothers and my sisters in the Lord, no kpai your life. No kpai your life at all. Pray that God will send you destiny helper in that area of your life when you need helpers. In the name of Jesus. I pray that God, only God wey create the heaven and the earth, only Him one go fit encourage us. That is why we always ask for His grace. Ask for His grace every day of your life. So fear not, my brothers and my sisters. So I hope say una will enjoy this video, and I pray that God Almighty, that situation wey you dey go through, may God turn that situation around for your good. In the name of Jesus Christ. God bless you. May God keep you and your family. I will see you again in my next video. Please try to subscribe, make you like, and make you share our video. Because this video na every one of us like it. This all of us na our channel, channel of hope. This na place where we come, let us encourage one another. You understand? People dey outside there wey need to hear wetin we dey talk for this channel. They need hope again. So see you. Bye.